pas qu'une légende, hein, cette route de la mort. Qui a dit que l'aventure n'existait plus? Je suis pas hyper rassurée, hein, pour tout te dire. Laurie Tillman entraîne Ariane Brodier sur les routes boliviennes. Ça s'enfonce là. Oh, punaise. La récompense sera à la hauteur du danger. Fais-toi plaisir, vas-y. Ça te plaît? Je crois que j'ai jamais vu quelque chose d'aussi beau. On l'a fait, ouais. Off-Roads, les routes de l'extrême, lundi à 20h50 sur RMC Découverte.